Yeah, welcome back to the YouTube channel, Marlon Cameras. I think it should be 2023. Tinaika ko video wanapa kuma video meneyo I think anaichotsa koma noti ikaso kajikena. Yeah, tikaso kajikena. So definitely ufari kabenkana kuzandi ku Iran and nkani yoso ikuza naso ndi ku Iran. Chabwino. De ka video ko ndizingu kapanga mokhangati sindikakapanga ngati mwalaini koma ndizikanga tiri muna mwake mukudzowa kaleso mmene tingapangire komabe ndimafuna kuti ndimafuna mumvese chinthu chine chakeso. So ife anthu akuda anthu aku Africa maplani anthu nthawi zambiri amakhala short term plans, amakhala very short term. Sitimaganiza next week, timaganiza za mwezi wa mawa, tikaganiza mwina za baraliko ndoti chaka cha mawa ndifana ndilime. Ndoti komano kupitula pene zimavuta kwambiri. Anthu akudafe maplani athu amakhala afupi. Azungu maplani awo amakhala atali kwambiri. Atali tikamanena kuti atali mu university. Even amathakuika plan yona kuti iyeyo olomofesimo sazakhalamo adzakhala mwalira. Zimeneza kudzizoza mwini yenza khanta mwalira papa kuti plan izatheke. Mission izakhala kuti it accomplished. Yenza khanta mwalira koma yo plan amayilembabe. Inu ndine zimene silingapange. Tingapanga zimenezo. Azungu zinzamapanga. Plan yomwe okay, apa ndoti after 30 years. Plan after 30 years. Pamene inu ndine plan athu amathala chaka chama ndilima koma. Chaka chama. You understand? Anzathu ameka plan even plan 10 years. Abantu takamala okay, ndoti mwa 20 So anyway, ngani kupita kuti pamene maship armada ndi Abraham Lincoln maship zimastima za nkhondo zili chaku Iran uko. Tiyeni ndithu tisaiwale kuti nkhani inayambe yakalekale. Video linayika apa. Pali mkulu wina wake amene anali ndi former US commander general. General. Dzina lake mkulidziwa? Dzina lake ndi Wesley Clark. Mkulu amene zimana panga chake after 9/11 actually mu 2001 anapita ndithu Pentagon House kwa Minister of Defense kwa America kumeneko. About 10 days after 9/11, I went through the Pentagon and he says, we've made the decision we're going to war with Iraq. This was on or about the 20th of September. I said, we're going to war with Iraq. Why? He said, I don't know. De alimene muja anamuza kuti ase tabanga check list. Ne anamuza banje amza tupita ku Iraq tufarika gwetse tika boma. Nde Wesley Clark anazafusa, but why? Like palivuto lilose anangai ndi kuno ku Iraq kukola kwa jana Saddam wala kwa jana basi muna so it's worse than that. So I came back to see him a few weeks later, and by that time we were bombing in Afghanistan. I said, are we still going to war with Iraq? And he said, oh, it's worse than that. He said, he reached over on his desk, he picked up a piece of paper, and he said, I just got this down from upstairs, meaning the Secretary of Defense's office today, and he said, this is a memo that describes how we're going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran. Yugamba za kuhira kwa pali so maiko ina tamanga checklist ndiwe nali maiko kwa na 7 in suri zomuri siru za mfili murizi ndi zote zinachizikane manifested kumaka milana oye ndiri amba ndi Iraq, Libya, Syria, Sudani,
Somalia maiko sewo tipitamo tikathera ku Iran inali 7 tipita amene koko maiko sewo alifuna titaphwasule mu 5 years osewo tikhaulira phwasula ndangati koma why bwanji koma yankho nalo kuti situdziwa mwina fori mwina mphamvu zatuchulukira ndiye tusowa kuoyika panthu nangero mphamvu zachulukira amathaku mangu okhoma nkhonywana basi amwelere ndifuna tamenya munthu asati abwe nda America amene simazidziwa zimenezo. So mafano upasa ndi brief iyi poyambirira Irakiyo so Syria ndije mukona icha komano ku Lebanon kuja chimene chimachinga ku Lebanon, to be honest, like tisachite kupyerera na ku Lebanon ngati kuli chinthu chimene chimakhanga chikuchinga chikuteteza Lebanon ndi Hezbollah icha ndifa chake ababa amana kuti pakhale disarmament ma Hezbollah asakhaye ndi zida zozili zonse asakhaye ndi zida ku Lebanon niko mvese pamenepo Hezbollah imene imakhanga ndi simapanga invade nkhani yake futhi Lebanon simapanga invade chifukwa fukuli Hezbollah umene kucha koma chipanda Hezbollah umene kuchako trust me panopa kumabomba api panopa pa kuona zoti Hezbollah chakhanga zi koma ndayo sai yakhaza kazambiri kwambiri chifukwa cha Hezbollah ichi umene kucha right chabwino ndi Somalia mutakuona Somalia ndi chipulikicho ku Sudani ndi kucha Libya ndi kucha ku Iraq ndi kucha pa list pa maiko 7 wonse amene ayikedo pa list dziko limene linatsala linapitilira pa 10 years pa 5 years amene linapitilira ngodusa ma 5 years angapo ndi Iran ndi imene inatsala maybe patha kumabwera zifuko zosiyanasiyana. Okay, and ichi ndi chaka chanji mina simuzo ndi ichi ndi chaka chanji mina ambakambira zimenezi. This was 2001 kumakambira zitizo zimenezi. So pamene akubwera ndi zifukwa zosiyanasiyana makuti koma palibe chifukwa cheni kungumpezera zifukwa basi anthu amapanga zimenezo ayindika chibwezi ayindi mkazi safuna kumukwatira basi kungubwera zifukwa zosamveka simayanga phone bwanji basi kapana boya out of nowhere angokhala nthawi basi mamuna kungoyamba akuru nisimbo ndikonda kazi ile basi zoziyamba ikhano mamuna kapana nkazi kungoziyamba ikhino nisimbo ndikonda simu ndikonda ndakhulupilale zambi abariso izi zimenezo ndithu zimachitika. So America kamabwera pano ndi Israel papa Irani makuti mozona zifukwa zimene akumapereka Iran inachenjeraso chifukwa kuli democracy amavota pa 5 years amavota, right? Koma kona khauti Iran kulibe democracy ba tingoreka zoti kulika ulamuliro ngati ku Saudi Arabia Saudi Arabia ibe nchito kwambiri foti amapanga zimene America ikufuna nde olora khauti ku Saudi Arabia kulibe zisankho
nde for koma mbali na amapanga zimene akufuna nde that's okay. Koma Iran na kulibe democracy odi samasankhana zisankho chinetika njani. Reason number 1 na khala imene. Right? Chabwino. Ndo mfando basa ni point imene kaye yoyambirira imene. Kuti izinthu izizi ma reasons wochabwera azibwera ndotere zatere Irani makuti okay akuzo wampa amene angakhulire koma for your own information point no kamungo dzozo kuti nkhani isi yambire pano Irani inalika balist kula afana abange topple the regime abange overthrow you understand what I mean ayikeko anthu amene akwadziwa amene azimvana kamana amafuta kumeneko makuti ikatha video tikamba za ku Venezuela I think pena bake super kola so ku Venezuela pena bake bakola nde ikatha video tikamba za ku Venezuela the next video ikhala imeneyo. So tabe I hope kuti mwapeza chiyambi chankhani kuti zimenezi zikuchokera patipo tabe. Mastima afika pamene mastima afika Iran yenakona kuti ife sitopyezera ife language yotopyeza simagwira ntchito pa ife inika mthu kutani Trump after panakuona kuti nakuza ndipanga ma negotiations yema kuti auza kuti ife language yankho chopyeza kwa ife simagwira ntchito ma negotiations anu sitikwafuna sitikambirana aso zimene zozo anazabwera Trump anazanama kunena kuti I think Iran ikufuna awanesa ma signal masaini oti afuna akambirane afati kambirane tibwere pa tebulo Iran yakana lero settlement if sitinapanga nawo zimenezo if sitimapanga zinthu under pressure komanso inu santhu si anthu odalirika sitingapangana no deal kwati Iran sikuti deal imakana inapangako deal ndi nthawi ya Obama nuclear deal anapangako kutheka bwino ndikumateka bwino kumakhala bwino komano a Trump atabwera anayichotsa aliwo ndi akhala ngati number 1. So zinthu zimene zozo zimene zapangisa mpongwe koma nkhani sikuti kuchotsa kuti afuna iwo akhale number 1 nkhani nokuti why nuclear deal itheke ndi Iran pamene Iran ili mgulu lotani lopasulidwa Iran ili mgulu lopasulidwa nuclear deal ndi sikagwire yayi. That's the point nanachotsa okay chabwe musapange musakheso ndi uranium musakheso even uranium sura mapangira zidazokha yayi za nkhondo uranium mapangira amathandiza kwa agriculture kutakuiza za medical za chipatala uranium ndofunika magetsi zambiri uranium koma mukhendi zero uranium musakheso ndi uranium musakheso ndi zida even mamisa omwewa zimene zifuka zimene angozibweretsa kuti zikhale zifuka koma kuzoka kuti zingatheke kena warero kena wafuna amange invade zikwadicha ndikaumwe ukachigangster ngati mina wankhula prime wayankhula netu ku UK parliament ya ku UK ayankhula kale zimene kuti Trump akukhanga the international gangster mina ubange izinto zakhe that's not me. President Trump is acting like an international gangster, threatening to trample over the sovereignty of an ally. Mazimvira noka azungura amene ku Europe and sina amene ndeya china dade anona amene avanga kamoyo ka uchigangster. So Iran singavomere kanti kudzoka Iran singavomere zimene zikuchitikaso koma chimene chingachitike tinene pano kuti chimene chingachitike mukudzoka kale inu kuti nthawi inake zimasistema zomwezo zinapita ku Russia mukudzoka kale mukumbukire
pamene deputy waku Medvedev amene ali okay, anali the former president wa dziko la Russia, komano ali ku wachiwiri kwa Homeland Security, ali ngati chisale Norman Chisale yonga zile zonziko koma wachiwiri wake tinali Norman Chisale wa ku Russia. Anazayankhula muza Trump kuti bajatu ife msayawo kuti ndi dead hand nuclear eto anayika anatchera kuti dziko la Russia likazangofika kuti apapande I think dziko liba chopyezo chizadi nacho kapyu nuclear nkusolo kapyu ndi kulunjika kandi ku America kandi kuti akwadziwa adani wa Russia akwadziwa adani. So amayankhula pa Twitter zimene zakuyankhula ndele Trump analosara kuda wayankhula zimene ndani yankhulaso na anatumiza chani anatumiza zimastima zija view za nyogeza wafika ku Russia pepese nchani Russia nanguradi kana siyene afuna bangira tiye nazo anakachiri mmene zinachokera mukuzomeza njokera sana lengeza nangochoka mwaje sisi manyazi kodi kuirani kuchichitike nchani chifukwa nde wani apita kale ndi confidence apa basi Irani cha kulacho komene kuja kusaphulisa Irani ndiye kuona kuti aonekera ng'amba achita manyazi koma akuyena kupanga chani pachitika zinthu zokwana zitatu zimene zimalifarika mbiyane pano. So iwaja number 1 ma options amene angapanga jina Trump number 1 is just to show off force, simple strike. Angofuna kuonesa mphamvu zawo kuti aifeyo ndi choambe chimenechocho ndi amenya strike koma ya simple, amenya strike koma yani ya simple, kamenya barracks inaka kamenya kakuti basi koma ya simple. In this way itakhabe mvurabe kwa iwo chifukwa America sikufuna ma consequences like zotsatira zimene Iran ipange. America sikufuna zimenezo. Temvande bana, America sikufuna zimenezo. Afuna nangasita pirabi basi. Anakupopa iwe yati pita tie wafika kumene kuchapo. Ndikantibula amene. Ngombizira la tibula ron, taisira ron. Basi kungo menya stozi yo mavaya. Ndi apa pali message America yarumiza utenga ku Iran onena kuti tikakutibulani tikamenyako tikamenya strike inuyo musabwezere kwambiri, tikakumenyani musabwezere kwambiri chifukwa fa style yochokera ku Iran iso ivuta kwambiri mmene zili limo style mwahabira kali ndi ndapa zabelera nsiku gonja Iran pamene ikukeza mayani zimabana kuona kuti kunokondera wanu wake. Irani sikuti nkhondo it's chinjo chilendo ya Irani chili nkhondo siya chilendo. Ifeyo ndamene tinga okay ndopasa an example 2020 ndi nthawi imene General Qasem Soleimani anaphedwa ku Iraq. Okay, so zimapeza kuona kuti kumene kuja Iran inazana kuti atibwezera musadandaule ndi inakaphulisa Assad base ya ku Iraq. To be honest, kuna machilungamo inene ndi mantha kwambiri. Okay, ndi mantha acha kuti mantha ndi mantha kopya kwambiri. Ine ndi mantha chifukwa kuna opya. America Iran America ikubuka komano kuna machilungamo anu ake owaje anu ake samaopa ndipo pena amvura somisa uso tena zoni ibuke
akulu mazomwe uja anwakaja okay tinokuti akamaliza secondary ambita kusilikali yeah, that's the identity. Our secondary akamaliza primary ambita kusilikali kenako ambita ku secondary 2 years kenako yeah, so it's like nzika so ndizoti olo ganga amagwira mekocha so nona kuti anthu otsakuopa Jesus afana basi point nokuti iwaja ali ndi like ndimala kuti nkhondo sikuti ndi achilendo inachitikako amenyamenyako mene nkhondo ndesu kuti amaopa iwaja so that meaning kunena kuti olakina meaning kunena kuti kubwera kwa zinthu zimene zichazo sikuti akuopa amene angamope na anthu enawo koma kubwera kwa zimene zichazo sikuti waja akuopa yayi bwelani it's fine bwelani ndei atrump ati madola aja sakuopa mmene limaganizira ndei tipange banji so actually one ikhala simple just strike show off just to show off kuti you know ndauza Iran kuti tikapanga strike musabwezere kwambiri fa Iran kuti tibwezera kwambiri ndipo tingangati nkhondo pamenepo okay number 2 chimejinga panga tuwama zimene America ipange tukirani number 2 iwaja afuna kupanga strike I'm to go big afuna kupanga strike ma barracks akulu kumene kuli ma official akulu ma commander just to weaken it kungofuna to weaken what is the weaken inde kuti kufoketsa yani boma apanga mpaka kuche mpaka ku state house mpaka kuche you know something like that zimene apanga yowa koma zimene zozo zoti kwa dziko limene lakhala mzaka zambiri like independent chancha zovuta lapho anyway mulimo sema number 3 chimene chingachitike ntino kuti Trump agwisa ntchito njira ya ma sanctions yomaja that's why anamba kaikufuza kuti mafuta a Iran akumatuluka bwanji mumu panjira 50% kumatuluka tinapasa ma sanctions kuti atseketseke kuti Iran isagulise chilichonse ndithu gasi mafuta chilichonse asa like pasakale chilichonse you see pamene njira imene actually inakanika kale fa Iran yakhala under sanctions over 40 years period zinthu zimene zingachitike machimodzi atapanga zimenezozo pokupa kuchoka mwanya manyazi chifukwa atangochoka ku Russia kuja anangopita kujani ku Venezuela kumene kuja nkhanga kuphephyereza kumene kujako pamene machokeda ku Russia kuja rapira muzo inaopsa mene inaopsa yapita ku Russia ko ngoti sistema nje Trump ma tweet nora abatilembekeze ma tweet ambiri so kumene kuja ndithu zikuti ndithu maiko ama Arabs ambiri akanakale kuti ife simungagwisa ntchito ya space athu malo athu kuti mpange atakirani fa kuzozoti malo awo akhala target Iran izipanga target malo ngati maiko amene agwisidwe ntchito so iyo ni nkhani imene timafati kambirana apa guys thank you so much the next video tikambe zimene zikuchitika pano ku Venezuela chifukwa zimene amafuna Trump zimene zoti sizikutheka kumeneko